Mandi fruts! Ce biel tornâ a sintî lis vuestris vosutis. Cemût staiso? Jo benon. O soi ca cun Vigji. Vigji, saluda i fruts di cjase, che o tornìn a cjalâ lis fotografiis dal Istât a pene finît. Mi plasone stampâ lis fotografiis e fâ un album dai ricuarts, cussì no mi dismentei di nuie. Ancje se no rivi a metiju dentri dal album, mi visi ben ancje dai profums e dai savôrs dal Istât passât un tic a cjase e un tic a spas cui miei amîs. Viodìn se mi visi dut. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Fruts, chest zûc mal à mandât mê cusine Bete, che o vin passât l'Istât insiemi. Orpo, ce biel! E je rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, ti scrîf par dîti che o soi content che al torni a tacâ Maman. Ce âstu fat vie pal Istât? Maman, Gabriel. Mandi Gabriel, ancje jo o soi contente che o tornìn a vê il nestri apontament dal vinars cun Maman. Alore, fruts, cumò, cun chest zûc, o rispuint a Gabriel e us conti alc dal gno Istât. Dentri di chestis taçutis a son savôrs e profums che jo e Bete o vin cognossût dilunc l'Istât. Il zûc al è ricognossi di dulà che a rivin. Volêso provâ a zuâ cun me? Viodìn. Cercimi. Ah. Ce garp! Par me al è il struc di limon. Il limon mi fâs ricuardâ e setemane che jo e Bete o vin passade in Sicilie, tal sud de Italie. Viodìn. Nasimi. Oh, chest profum lu ricognòs intun marilamp. Chest odôr al è l'odôr che e à la torte che mi fâs mê agne cuant che o voi a cjatâle in mont a Davâr. Chest odôr dolç al è chel de cjocolate, sì. Viodìn. Cercimi. Ce mareôs. Chest al è dal sigûr il struc di pompelm. Jo e mê cusine ogni matine o bevevin struc di pompelm di gulizion. Sì, sì, sì. Nasimi. Chest al è dificilut, o ai di tornâ a provâ. Ah, o ai capît. Chest al è il profum di mente, come chê che o cjapi sù tal ort di cjase mê, par preparâ la aghe di mente, par gjavâ l'arsure che ti ven cul cjalt e cul scjafoaç. E par finî, l'ultime tace, Cercimi. Ok. Ah! Blah! Ce salât! Ce trist chest savôr! Ma o pensi di vê capît. Cheste e je aghe di mâr. La aghe di mâr mi fâs pensâ ae vacance fate a Lignan, zuiant cu lis rachetis in rive al mâr, sì. Viodìn se o ai induvinât. Struc di limon. Al è tant garp, ma ancje bon. Cjocolate, e je tant dolce e jo o voi mate. Struc di pompelm, al è mareôs, pes vitaminis al è une vore famôs. Mente, il so profum usgnot mi tente. E je salade la aghe di mâr, ma dal Istât e je un bon afâr. Savêso, fruts, o prepararai un profum cui odôrs che o ai nasât e o fasarai une torte cui savôrs che o ai cognossût e che o ai cerçât. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu opûr mandait un WhatsApp al numar 371 4729 022. O leiarai dut in trasmission. I colôrs des pomis di Federica Biancuzzi. Ros al è il miluç, vert al è il piruç, blu e je la cespute e maron la cjastinute. Il naranç al è narançon, di un biel zâl al è il limon. Un raput di ue viole te mê panze mi console. Pomis neris no, no 'nd è, ma nancje blancjis, cui sa parcè. Savêso cemût che si fâs a meti dentri un elefant al frigorifar? Si vierç la puarte e tu lu sburtis dentri. La mestre e domande a Pierut: Pierut, sono mamifars cence dincj intal mont? E lui: Sigûr, siore mestre. E none! Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. A balin sì lis fueis di autun, a balin sì in piçui cerclis, a balin sì cui miei piduts, a corin simpri ca e là. Narançon, vertis e zalis, e viôt là, a son resistantis. A svolin sì, a svolin cul vint, che al sofle simpri fresc. Setembar, Otubar, Novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arbulut, chel che al è il plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è Bruno il e si scjastinis, a cressin za cocis grandonis. E tai zeis lis mentìn dutis par fâ une fieste insiemi. Setembar, Otubar, Novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arburut, chel che al è plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è, Bruno, il so non al è. Bruno, il so non al è. Vigji, se tu vessis di fâ un profum che al disi alc di te, ce odôrs metaressistu dentri? Jo o metarès odôr di mente, di struc di limon, di pompelm, di aghe di mâr e di cjocolate. Oh, Mari sante, Vigji, un profum stomeôs il to. Profum di crochetis di salmon. Maman. Mandi fruts! Savêso dulà che o soi? O soi a marcjât par comprâ robutis buinis par me e par Vigji. E vualtris fruts? Judaiso il papà e la mame a fâ spese? E ce us plasial sielgi? Jo o cîr simpri di sielgi pomis e verduris, parcè che a son buinis, a fasin ben e a son sanis. E par Vigji, par Vigji crochetutis cul salmon, brâfs fruts. Vignît a cjase cun me, che o viodìn ce che o ai comprât. Ve mi ca, fruts. O varessis dome di nasâ chest bon profum di pomis. Oh, e je rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. Vuê mi è vignude une gole mate di melon, ma cumò no si lu cjate plui. Ce mi conseistu di mangjâ par mirinde che al sedi bon come il melon? Maman! Noemi di Cjarpenêt. Mandi, Noemi! Tu âs di savê che lis pomis a son plui buinis mangjadis intes lôr stagjons, par esempli. Vie pal Istât a son une vore bogns i melons o i piersui. Vie pe Primevere invezit a son une vore sauridis lis freulis e lis cjariesis. Vie pal Autun e pal Invier a son bogns, par esempli, i narançs o i mandarins. Tu podaressis, sâstu ce mangjâ? Un bon rap di ue. Ce distu? Cumò cjalìn la spese che o ai fate vuê. Alore. La coce. Miluçs. Narançs. balin dutis. A mirin dutis cu la cjocolate. Sì, o sai che lis mirin dutis cu la cjocolate a son plenis di conservants, di zucar e di sâl. E che la energjie che mi dan e dure masse pôc, lu sai. Forsit, Noemi, al sarà miôr mangjâ un rap di ue come te, ce distu? Cuant che si fâs mirinde, al è impuartant mangjâ san. O savìn ducj che lis mirindutis, lis patatutis, a son cetant buinis, ma visìnsi di no sglunfâsi di zucar e se di no nus dûl la panze e ancje i dincj. Il nestri cuarp al è come une machine. Ancje nô o vin un motôr di curâ e di mandâ indevant cul carburant just, ducj i dîs e par plui voltis intune zornade. I nestris apontaments principâi cul carburant a son la gulizion, il gustâ e la cene. Che no varessin mai di saltâ, se di no o sin stracs, cence fuarcis e la energjie biel plan che e scjampe vie. E po a son impuartantonis ancje lis mirindis vie pe zornade. Come i supererois che a mangjin san par rivâ a vinci ducj i lôr nemîs triscj, lôr a mangjin ancje il pes, che al è un ingredient super speciâl che al fâs cressi la inteligjence, parcè che al fâs ben al cerviel. Chest ingredient impuartanton al è l'omega 3. Lat, yogurt, cjar, cesarons, fasûi, chei a fasin deventâ i vues robuscj. E lis pomis e lis verduris, par chês i supererois a van mats, a àn tantis vitaminis che a judin a no inmalâsi. Il gno supereroi preferît al mangje dome salmon. Oh, parcè tu sês cussì inteligjent, Vigji? E tu ti visis simpri di dut. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp al numar 371 4729 022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di ricognossi lis pomis e lis verduris dal autun in 10 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis pomis e lis verduris dal autun a son ue, cjastinis e coce. Vêso induvinât? Brâfs! Pierut i domande a sô mari: Mame, âstu mai viodût un elefant cu lis ongulis pituradis di ros mimetizâsi intun cjamp di freulis? E la mari i rispuint: No. Ah, ben, alore si è mimetizât propit ben. Ce varessial di fâ un induvin par cognossi miôr il passât, il presint e il futûr? Sempliç, studiâ miôr i verbs. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Toni sgnape. Toni sgnape. Ceta brue. Ceta brue. Ae bae. Ae bae. Pissun frai. Pissun frai. None sae. None sae. Polente bisat. Polente bisat. Tic tac. I fichi, Toni sgnape, ceta brue, ae bae, pissun frai, none sae, polente bisat, tic tac. I fichi, Toni sgnape, ceta brue, ae bae, pissun frai, none sae, polente bisat, tic tac. Anute. I fichi, Toni sgnape, ceta brue, ae bae, pissun frai, none sae, polente bisat, tic tac. Anute. I fichi, Toni sgnape, ceta brue, ae bae, pissun frai, none sae, polente bisat, tic tac. I fichi, Toni sgnape, ceta brue, ae bae, pissun frai, none sae, polente bisat, tic tac. I fichi, Toni sgnape, ceta brue, ae bae, pissun frai, none sae, polente bisat, tic tac. A la gjostre di Meni a cuatri cjavaluts, truvidâts sun sot a Meni, a mene ducj i fruts. A la gjostre di Meni a cuatri cavaluts, truvidâts sun sot a Meni, a mene ducj i fruts. A la gjostre di Meni a cuatri cavaluts, truvidâts sun sot a Meni, a mene ducj i fruts. Ai 16 di Otubar e je la Zornade Mondiâl de Alimentazion. E je une zornade une vore impuartante che nus vise di mangjâ san e ben. Al è impuartant cjoli pomis e verduris dai agricultôrs e dai coltivadôrs dai nestris paîs. Cussì o fasìn ben ae nature, invezit che fâ rivâ lis pomis e lis verduris di lontan, e di fâi fâ tante strade prime di rivâ su lis nestris taulis. Duncje, fruts, visaitsi di mangjâ san e ben, e mi racomandi, no stait a straçâ il mangjâ. Maman! Vigji, no pues dâti sugjeriments a vôs. O sin daûr a zuiâ di mim, duncje tu âs di induvinâ une peraule cjalant i miei mots. Cjale ben, tal torni a fâ, eh. No, Vigji. Tu âs finidis dutis lis pussibilitâts. O jeri daûr a mimâ un jeu. Tu invezit tu mi âs dite prime il cai e dopo la copasse. Duncje tu vevis di induvinâ un animâl sveltonon. Invezit tu mi âs dite dome animâi che a van plan plancut. Propit il contrari di ce che al fâs il jeur. Vigji, cjale che o ai capît che tu sês daûr a mimâ il gjat invisibil. Torne fûr, par plasê. Ah, bon, tant che tu tornis, jo o lei une mail. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, ti mandi un disen dai miei barbis e di gno cusin. Domenie o voi in gjite in mont cun lôr. Cjale, jo o soi riçote come te. Maman, Caterina. Mandi Caterina, ce biei che o sês! E bon divertiment in mont. E je vere, tu sês riçote come me. Invezit mê cusine Bete e à i cjavei drets e luncs. E vualtris fruts che o sês a cjase? Ce fasêso chest fin di setemane? Jo o ai fat un sium une vore strani. Mi soi insumiade che mi soi dismote domenie a buinore e che soi lade intun paîs, il paîs dai contraris. O soi in font dal mâr. Mi cjali ator e o viôt un pes piçul che al scjampe di cualchidun. Bot e sclop, al rive un pes grant che al vûl cjapâlu. Un pes piçul e un pes grant intal paîs dai contraris. O cjapi pôre e o decît di saltâ fûr dal mâr. Ma dulà voio cumò? A man drete o a man çampe? A man drete e a man çampe, intal paîs dai contraris. Bot e sclop, o soi intun bosc. Mi passe dongje un sghirat svelt che mi fâs zirâ ator ator. Cuant che mi fermi o viôt une copasse lente che mi ven dongje e mi cjale fis. Un sghirat svelt e une copasse lente intal paîs dai contraris. La copasse mi domande: "Mi menaressistu a fâ la spese?" Alore jo le cjapi e le poi su la mê spale. E insiemi o lin in buteghe. La buteghe di vie Aquilee e je sierade. Alore o lin in chê di vie Rome che e je vierte. Une buteghe sierade e une buteghe vierte intal paîs dai contraris. Vin fate la spese, cumò jo e la copasse o tornìn a cjase sô tal bosc. Dongje di nô e je une biciclete che o podaressin doprâ, ma ve che di lontan e rive une coriere. Dongje e lontan, intal paîs dai contraris. O vin cjapade la coriere e o sin rivadis a cjase. Il dì al è finît e e je rivade la gnot. Dì e gnot, intal paîs dai contraris. Vemo fruts che us ai contât dal gno sium intal paîs dai contraris. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Cjarte di Federica Biancuzzi. Cjarte plee, cjarte sbreghe, cjarte fruce, cjarte slisse, cjarte biele. Tegnile cont, cjalile ben, che par fâle al vûl len. Cuâl isal il contrari di grant? Il contrari di grant al è piçul. Vêso induvinât? Brâfs! Cuâl isal il contrari di là jù? Il contrari di là jù al è lassù. Vêso induvinât? Brâfs! Cuâl isal il contrari di curt? Il contrari di curt al è lunc. Vêso induvinât? Brâfs! Un madracut al va li di sô mari preocupât e al domande: «Mame, mame, ma nô sino sarpints velenôs?» E sô mari rispuint: «No, parcè?» «Parcè che mi soi apene muardude la lenghe.» Induvine, induvinel. Fevrâr a 'nd à dôs. Avrîl a 'nd à une. Mai no 'nd à nissune. Ce robe ise? Scoltait ben. Fevrâr a 'nd à dôs. Avrîl a 'nd à une. Mai no 'nd à nissune. Ce robe ise? La letare R. Beh, viso induvinât. Brâfs. Tal paîs dai contraris, i purcits a son ducj magris. I cjans di cjace, plui grassuts, a scuele i grancj, a vore i fruts. Bas il tor di chest paîs, alte alte une surîs. I madracs a son ducj curts, luncs 3 metris i gjatuts. Intal paîs dai contraris, i abitants son tancj e varis, luncs o curts e larcs o strents, ducj tra lôr son diferents. Intal paîs dai contraris, i abitants son tancj e varis, luncs o curts e larcs o strents, ducj tra lôr son diferents. Tal paîs dai contraris, i animâi son tancj e stranis. Al cor svelt il brâf caiut e al va planc il jeurut. Tal paîs dai contraris, il pessut al à lis alis. L'ucelut al nade ben e il lôf al mangje il fen. Intal paîs dai contraris, i abitants son tancj e varis, luncs o curts e larcs o strents, ducj tra lôr son diferents. Intal paîs dai contraris, i abitants son tancj e varis, luncs o curts e larcs o strents, ducj tra lôr son diferents. Oh, vêti che tu sês tornât. Tu vevis cjapât gust, no mo, a fâ il gjat invisibil. Sì, sta trancuil. O tornarìn a zuiâ di mim, no sta preocupâti. No sta jessi malcontent. Tu âs di jessi content, come me e come i fruts di cjase. Maman! E je rivade la Mandi fruts! Savêso dulà che o soi? O soi a Vençon. Li che, par solit, ae fin dal mês di Otubar, e je une fieste che e jemple il paîs di cavalîrs, damis, musiciscj o saltarins. Une altre protagoniste di cheste fieste e je la coce. In cheste fieste a 'nd è di ogni sorte, di ogni forme e dimension, ancje decoradis, e a son barachins che a vendin robe di mangjâ fate cu la coce. O soi vignude a viodi se o cjati cualchidune. Ma o savevi che lis metevin dapardut, ma no pensavi fin là parsore. E je rivade la zornade. Orpo, mi sa che mi è rivade une email. Mandi Daria. O cjali simpri Maman. Podaressistu contâmi la liende de coce di aur di chest moment dal an? Ti mandi ancje un gno disen. Maman, Rite di Udin. Mandi Rite! Ce plasê ricevi un to disen! Vuelistu cognossi la liende de coce di aur? Alore, cjapìnsi par man di lontan e ven cun me. Un inchin a drete e po une gjeromete. Cuatri salts tal centri. Un, doi, trê, cuatri. E inte liende tu sês dentri. La comunitât di Vençon e je daûr a finî i lavôrs di costruzion dal domo. La int e je in dificoltât, parcè che no à avonde bêçs e no rive a finî di fâ sù il tor dal cjampanili. La int di Vençon alore e cîr une alternative. Dopo tantis assembleis e rive la soluzion: fâ paiâ gnovis tassis. E cussì i lavôrs di costruzion dal cjampanili a van indenant. Te sô ponte a metin ancje une bale di aur fate di un artesan di Udin. Un artesan che però no rivin a paiâ pal so lavôr. Cussì i dan dome une piçule part dai bêçs che i spietin. Chel, par nuie content, si svindiche. Vie pe gnot, si rimpine sù pal cjampanili e al cambie la bale di aur cuntune coce grande, compagne e cul stes colôr de bale di aur. Dopo un pôc di timp i citadins si inacuarzin che la lôr biele bale di aur e tache a cambiâ dimension e colôrs. Ma cemût mai? Ise une magjie o une maledizion? Si domande la int di Vençon. Fin cuant che chê bale e cole par tiere. Ve ca che a capissin che l'artesan al veve petât a ducj un biel scherç. Chê li no je la bale di aur, ma la coce colorade, e cumò ancje fraide. Dopo une altre assemblee fate in tic e tac, si decît di gjavâ vie ce che al reste de coce, parcè che nissun fûr dal paîs al viodi la burlade. Di chê volte, par visâsi di cheste storie, a Vençon, ae fin dal mês di Otubar, si fâs la fieste de coce. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis cocis che o viodês in cheste imagjin in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! In cheste imagjin lis cocis a son cuatri. Une, dôs, trê, cuatri. Ancje chê verde e je une coce. Vêso induvinât? Bravonons! Tantis contis a son magjîs. Cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Pieri e Gilde. Chest al è Pieri. Pieri al è un pavelôf. Pieri al è un pavelôf golôs. Tant golôs. Une vore golôs. Lui al mangje pan, sardelis, pressut e salam. Ma il so mangjâ preferît al è il paveucjut ros. Cheste e je Gilde. Gilde e je un paveucjut ros. Gilde e je un paveucjut ros svelt. Une vore svelt. Ogni dì Gilde e va a scuele. Pieri ogni dì al spiete Gilde tal bosc par mangjâle. Ce tant buine che e sarà, al pense Pieri. Pecjât però che nol rive a cjapâle. Vele, si è fermade a mangjâ lis freulis. Cumò le mangji, al pense il pavelôf. Oh, sì, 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 le mangji, le mangji. Al fâs un salt tal mieç des freulis, ma ve che une brute besteate nere i si tache sul nâs. Ai! Oh, ce mâl! E Gilde intant e jere za lade. Cumò Pieri si rimpine suntun cjariesâr di cjariesis rossis, li che Gilde e je daûr a polsâ. Al spalanche la sô bocje, ma al sbrisse e al cole cui pîts par aiar. Oh, puar Pieri! Lui no si avilìs e al va a cirî Gilde tal mieç dai papavars ros. Cuant che dut un trat lu vuluce sù un nûl di mariutinis rossis ancje chês. Oh, ce inzirli! Dulà soio? E Gilde intant e je za lade. Cumò Gilde e je poiade a fâ di merinde tal cûr di un garoful ros. Pieri le viôt e i si bute intor. Atent, Pieri, a son lis spinis! Pieri al vai cussì fuart che Gilde, cheste volte, invezit di scjampâ, si ferme a scoltâ. Ai! Oh! Ai! Al vuache inmò plui fuart. Il gno puar tafanari! Oi, oi! Gilde alore e gjave une spine grandonone dal daûr di Pieri. Oh, graciis, Gilde, tu sês tant, tant gjentîl. Oh, soi stât propit trist. Ti volevi mangjâ e tu invezit tu mi âs judât. Tu sês pardabon buine. Une vore buine. Ma di chi indenant o cirarai di mangjâ dome pan, sardelis, pressut e salam. Pierut al va dal gjelatâr e i domande: «Che al scusi, siôr, aial il gjelât di coce?» Il gjelatâr i rispuint: «No, Pierut, mi displâs, no lu ai.» Pierut al torne la dì dopo, al fâs la stesse domande, ma cence sucès. Al torne la tierce dì, al fâs la stesse domande: «Che al scusi, siôr, aial il gjelât di coce?» E il gjelatâr: «Sì, Pierut, lu ai fat di pueste par te. Aial cerçât, trop trist che al è?» Induvine, induvinel. O soi taronde e dure. No soi une verdure. Dal colôr dal cafè. Un, doi, trê. Soi sierade intun riç, ma no par un mateç. Dal autun o soi regjine e il gno non al è... Brâfs! Cjastine! Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. O cjaminavi te boschete plan plancut e o sintivi la aghe a cori. Ve là i crots che si butavin tal roiuç e al cjantave un ucelut. Cip, cip. Just in chê, joi, ce dolôr, joi, joi, mi fâs mâl sot chest pidut, joi, joi. Viôt culì sot, par plasê, e po dimi ce che al è. Tu âs pestât une biele balute, une des tantis chite culinute, compagnis dai riçs, però no si movin, dome sportantlis lôr si marcolin, plenis di spinis, zalis e maron, cussì profumadis, âstu il lôr non. Un no sperçât, tant che bielis pipinis a colin dai arbui. Tu âs pestât une biele balute, une des tantis chite culinute, compagnis dai riçs, però no si movin, dome sportantlis lôr si marcolin, plenis di spinis, zalis e maron, cussì profumadis, âstu il lôr non. Un no sperçât, tant che bielis pipinis a colin dai arbui. Si clamin cjassinis. Sâstu, Vigji, vuê o sin lâts indaûr intal timp e o ai ancje capît parcè che cuant che si pense a Vençon, si pense ancje ae coce. Un artesan al jere stât paiât masse pôc pai lavôrs di costruzion dal cjampanili dal domo. E alore lui ur à fat un biel scherç a chei di Vençon. Ur à metût une coce parsore dal cjampanili. Chest par fâti capî, Vigji, che bisugne simpri preseâ e rispietâ i lavôrs di ducj, parcè che a son une vore impuartants e bisugne dâur il merit che a àn. Vigji, mi pâr che tu vedis preseât ancje tu il gno lavôr. Pecjât che e jere la mê cene. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do fran furlan.